Lapor siap tugas kembali. Laporan selesai. Laksanakan. Teruskan perjuangan di samudera pelayanan dengan keteguhan ilmu dan keikhlasan bahwa yang telah Engkau jaga sekian zaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang serampang serimping nih. Dalam selampe. Siapa nih yang di samping? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng. Bang Padang dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Kalau bang bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo, mau buka-buka pintu aja. Bang, kayak gelondongan kayak cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari maneh mau ke maneh, mau masuk rumah sakit Angkatan Laut Mintoharjo kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala, Bang? Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Betul. Bawa muatan ke Keramat Jati. Benar. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Bang, gitu. Betul. Niat abang mau ngapain? Kalau niat baik tentunya kita terima, Bang. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kakak salah nih rombongan datang kemari, cuman kita pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Nah, bukan begitu, Bang? Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya, kali-kali bapak kemarin pengen nyari pasien atau apa kan kita kagak tahu. Nah, Bang, beli rambutan di pasar baru. Betul. Pulangnya jauh ke daerah Cikini. Benar. Kalau bukan antara acara penyambutan kepala rumah sakit yang baru, kagak nantinya saya beserta rombongan datang ke sini. Waduh. Jadi abang datang beserta rombongan kemarin cuma lantaran sambutan penyambutan ketua rumah sakit Angkatan Laut yang baru. Benar, Bang. Nah, kalau cuma tanpa rombongan abang juga kita udah bisa, Bang. Waduh. Waduh. Lah iyalah. Lah enak aja, kembang putih kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati para perwira di dalam belum berkenan kalau belum abang mau syarat buat dirinya. Pak, pakai syarat katanya, Pak. Bang, paling enak semur tahu. Betul. Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Kalau boleh saya tahu apa, Bang, persyaratannya? Oh, jadi abang pengen tahu namanya syarat yang diadain rumah sakit Angkatan Laut. Iya, Bang. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, rubuhin dulu. Rumah sakit Angkatan Laut Mintoharjo punya palang pintu. Wow. Oh, jadi mesti rubuhin palang pintu. Namanya adat Betawi bongkar palang pintu, Bang. Oh, begitu, Bang? Iya. Bang, palang pintu bagaimana, Bang? Yang mesti saya bongkar? Oh, kalau masalah itu mah gampang. Nah, Rasul hajar aja. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Jadi abang pengen tahu yang namanya palang pintu, Bang? Iya, Bang. Pengen tahu? Pengen tahu. Kalau abang nggak tahu nih nanti saya kasih tahu. Oh, begitu. Makanya ayah kasih tahu sama abang. Oh, jadi kalau pengen tahu kasih tahu. Nah, karena abang nggak tahu. Iya, nggak tahu. Makanya saya kasih tahu. Kalau abang nggak tahu, berarti apa ini? Tahu kapan mulainya? Jadi abang pengen tahu namanya palang pintu, Bang. Jalan-jalan ke satu, jangan lupa beli baut. Bang, kalau emang abang pengen tahu saya jawara nomor 1 Angkatan Laut. Nih, Bang, ayo bukan bikin jurus. Bang, berapa dalam kali semanan boleh juga Bang ayo tebarin jale. Berapa dalam abang punya mainan boleh juga Bang ayo jajan. Oke. Bapak enak banget, masya Allah. Tolak, masa gue ketapang monyet. Ganti. Apaan? Apaan? Ganti. Apaan? Sebotol minum. Boleh. Itu kalau malam nggak boleh loh. Iya. Botol aqua. Kalau itu boleh al mineral. Cet. Hei, ya. Nah, tuh mau lari kemana lo? Tuh. Tuh, nah, tuh iya. Nah. Oh, enak tuh. Bet. Cukup. Aspalnya keras banget, ampun. Cuma segitu doang. Lu ada yang kayak Itu gitu? juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Ya. Lurusin bambu di sumur batu. Benar. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus berubah abang punya palang pintu. Coba kita pengen dia. Kasih tahu. Iya. Kasih tahu. Benar. Nah, Izinan. iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Igor. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta biar saya yang patah-patahin. Betul. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawa, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musrik. Oh gitu doang. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan, Bang? Apaan? Bentar. Oh, promosi. Buruan, juragan yang masuk dalam. Apa lu masuk? Iya. Ah. Mau masuk. Anu orang Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Betul. Sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bang, emang benar bang. Dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Oh begitu. Bang, pemancingannya ada di kali pasir. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Tapi perwira sini banyak yang naksir. Katanya mau muntah. Apaan? Ah? Bang, lu asal tahu tar bunyi petong 12 kantong. Iya. Jauh gue tembak, deket gue gotong. Nyari bangke lu geletak, no prajurit yang bakalan gotong. Lu gak tau gue siapa bang? Siapa? Nih, 12 pelor gue geles. Gue hebat. Golok gue tangkis. Hebat. Cuma satu gue takut. Apaan? Cuma suntikan. Ya. Bang, becok bininya 8 banyak bandar di rawa blok. Gue dibajak kagak mempan, cuman tadi subuh dijedor, celana gue doang yang bolong. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh gitu. Ini hari abang mau sampai kita bang, kita buktiin capek bakal. Awas, jangan ambil saleh. Apaan? Kemarin rumah sakit, ini masuk rumah sakit ini lagi gua enggak dah. Kebolong ada KJP. KJP. Apaan? KJP itu kartu Jakarta Pintar PA. Bukan. Apaan? KJP kartu jaminan palang pintu. Oh, dibikin. Tenang berarti. Ini gue tolong pakai lo. Makanya tangkis PA. Masuk rumah sakit, kalau masuk rumah sakit lagi nih, menang-menang dekat rumah sakit lu. Buruan. Mukanya keringetan. IGD deket, IGD deket. Kenapa apa, Gor? Iya. Main dari Jumat, Sabtu, Minggu mata gua kecelok mulu. Ah, jangan macet-macet lu. Dibayar 200, Pak. Awas, awas, awas. Awas lu. Kaki lu. Stop. Nah, cakep, cakep. Nah, itu gua demen. Kuat juga lu, Bang. Iya. Ayo, jangan kasih masuk kalau begini mah. Waduh. Yang tajam aja. Oh, semangat. Kang Deddy, bawa golok ke mana? Ini Jakarta Barat bukan Bandung. Apa lu Bawa golok tajam, bawa golok sembarang. Ya. Kalau gua dimasukin ke barak bingung gua. Jakarta Pusat. Wih, sakti. Wih, sakti. Wih, terbalik. Lu dengerin bapak juga ogah. Lupa. Baik. Ini skenario nih. Apa? Buruan balik lagi. Apaan, Bang? Oh jadi abang jagonya? Abang? Abang kalau jadi jago, ayo mundur bang. Terus? Tapi kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju. Waduh, gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Begitu? Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ya bukan ketek monyet. Apaan? Keranda jenazah. Udah, bukan. Pan paling enak ikan penyet. Ya. Bikin mulutnya kayak kedong-dong. Oh begitu. Ini kelukatan muka gua ketek monyet bang. Tapi perempuan sini yang minta gendong. Ayo, galak banget ini. Set, buat, set. Ya apa korban, gue juga korban. Nenek katanya jadi ganteng nih. Ah, golek keluar golek. Golok, gue diganti. Ganti. Nih, kalau jagoan di kerang gua demen nih. Awas. Awas. Hei! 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 Ya! Ya, jangan begini. Lu takut. Lu takut lu. Udah takut lu di bahan lu. Apa kayak keranda mayat. Cuma segitu bang kemampuannya. Apaan? Ah, gimana bang? Apa udah boleh masuk ke rombongan saya bang? Saya mau tanya nih. Iya. Abang datang kemari bawa rombongan siapa? Bang, mangkenya bang punya mata lihat baik-baik bang. Iya. Yang saya bawa nih bang, Bapak Dokter Imam Suhada. Oh, jadi yang abang bawa nih Bapak Kolonel Dokter Imam Suhada yang bakal gantiin jadi ketua umum di sini. Benar bang. Kalau itu mah emang lagi ditungguin ya. Iya aja. Nggak, lu kagak ngomong dari awal cuma nemu rombongan aja. Lo nya aja gua datang lo marah-marah. Nah, mana lagi sariawan? Sariawan. Kan orang kata bilang, mancing ikan di Mangunjaya, pulangnya jauh ke Kampung Setu. Kita doain nih kepemimpinan Pak Imam Suhada biar Rumah Sakit Angkatan Laut sukses dan jaya selalu, bakal menjadi rumah sakit yang nomor 1. Nah, itu Pak. Kalau ini emang lagi ditungguin Bang. Oh begitu. Kalau begitu masuk deh Bang. Boleh masuk Bang? Iya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi Rosita Dr. Minto Harjo. Lapor, siap, pengatur tugas, tugas kembali. Laporan selesai. Laksanakan. Acara tradisi selesai. Yang kami hormati Karung Kital Dr. Mitaharjo beserta Ibu berkenan meninggalkan tempat acara. Demikianlah seluruh rangkaian acara pada hari ini.